Hey. Ya wɛ̈t Bor ka cï bɛ̈n medal. Ee lueli. Cɔl John Bor ë bɛ̈n medan yic. Rumbek Freedom Square. Medan keeth acïn kɔc cï kaŋ wak medan yic. Ku acä mïth thukul Apara wɛ̈t mac ɣɔ̈k. Yak tïŋ cäŋ tënë cɔl Tuŋ Akɔn. Cä Mayɔm Tarau. Wok. Wek kɔc daai, wek aca ke loor, bäk daai dɔ̈ɔ̈r. Kë thiöökën, awɛ̈t Bor Mayar keek, kek aa bɛ̈n aa lui dhäär medan. Lele. Aywa, tääu ke leŋ lɔŋ bäth. Yen dï hɛn, ku acï ber jäl tɛ̈n. Gɔŋ dït, ke piɔ̈u nhom dhuɔɔr. Aya, yïn Malith. Acie mai ke thiɔ̈k, adhial cök ë wɛm wɛ. Cie mai baai. Leŋ John Bor. Ë leŋ John Bor. Yen wek kɔc daai, wa cuk ke muɔ̈th. Ku na ye clear ke gät ke path. Lɛn dai wek path ŋɔl. Ee show. Aywa. Yen apath wek kɔc daai de cɔl yïn jak ajal kaŋ looi mɛn. Welele. Magala, Magala bï bɛ cuɔt ë cien. Aye. Yen wek kɔc daai, wek acuk ke loor ku bäk daai wak John Bor. Ënɔŋ wak akäl medani. Medan ɣöria. Eeŋö ba lueel? Yen. Aja lueel Bor aja puɔ̈u. Dhial rou. Ku Bor rou. Ja thiöŋ nhom dhuɔɔr. Ku pany cï dhiath, jɔŋ ë adiɛr den diɛr. Yen apath rɛ̈ɛ̈r wek kɔc daai. Ku na ye clear ke gät ke piny ba nyuc lɛn dai wek apuɔth. Wek aca ke muɔ̈th, good evening. Guɔŋ Manyuɔn acï lui dhäär medan ë Rumbek Freedom Square. Kuën dɔ̈ɔ̈r dhiak ka piŋ wo yiic. Ku na bä wek ɣɛɛr medan ë tui, ku kura riääŋ thïn, football ariääŋ, ku basketball ariääŋ. Ku John Bor medan acï nyuɔ̈ɔ̈c yic. Ye Magala John Bor. Cï thiɔ̈k ka lan jɔl ye keeth. Cï thiɔ̈k ka lan keeth ë wek kɔc daai. Aywa. Aywa. Parak Rumbek Center. Aywa. Aywa. Agul. Magala cï looi rou ku acït ye diäk. Tuŋ nhial ku tuŋ piny. Aywa. Wai, cɔk ke muɔ̈th wek kɔc daai. Wek aa cɔk ke muɔ̈th. Wek aa cɔk ke muɔ̈th. Wek aa cɔk ke muɔ̈th, wek aa tɔ̈ Rumbek Challenge. Rumbek Center. Rumbek Freedom Square. Ee Rumbek Freedom Square yen tɔ̈u thïn. Ku na ye clear ke gät ke piny ku ba nyic, lɛn dɛc wek apuɔth. Hey. Cï gɔl. Hey. Cï gɔl. Ja tɛ bulu di riɛn tɛ. Cï gɔl wek kɔc daai. Ŋa ke wak? Malɛk. Malɛk. Ënë cï riëk kedhie. Malɛk Maŋar ënë raan cï wak kedhie. Ënë ye kedhie. Wei, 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 wä nɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n wä. Nɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n. Awät cï thiɛk. Wai gɔl. Kaka piŋ thït. John Bur. Rumbek Center. Ënë rɔt diɛt ke thïn. Nyuɔ̈th ye tuɔ̈m de thok ëtɛ̈ɛ̈n. Wä cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc daai, ku na ye clear gät ke piny ba nyic lɛn dɛc wek apuɔth. Hey! Woo! Jɔt City. Ca be lueel abäk jɔ tïŋ wenyïn. Wei, wei. Jɔ leŋ maŋ apath. Wä cä ke muɔ̈th wek kɔc daai. Wä cä ke muɔ̈th Makala yo. Lui dhar medan ic. Cɔl John Bur. John Bur. Cä Malɛk ënë cï wak cie kedhic. Malɛk. Cɔl Malɛk ënë cï wak kedhic. Wei, wei. Dït. Aca ben lueel. Santino Kudual. Cä muɔ̈ɔ̈th Santino. Santino yïn acuk muɔ̈ɔ̈th. Lɛm bï Majur. Rome City. John Bur. Cɔl Malɛk. Hey. Acɔny Alɔŋdiŋ. Cɔl Malɛk, cï waŋ ŋɔ̈ɔ̈r yic, kɔc daai. Na clear gät ke piny ba nyic Santino ku Dual. Hey, hey. Ku Kiäär ku Dual. Malɔn bï yï yuɔɔr ku Dual. Hey, hey. Ku Kiäär ë thiëëdic wän mäth yïn cä muɔ̈th ku bɛ̈r yï lor. Ku ba dhäär liɛt akon buɔi Rumbek calic. Ë Jɔn Bor ë bɛ̈n mit anyuɔl. Raan cïn wakëth ë cɔl Malɛk. Buk thiäär Malɔu ku Dual. Cɔl Malɔn bïny yɔ̈ɔ̈r. Cä muɔ̈th wän mäth raan nhiam ɛn. Wa cä ke muɔ̈th duɔ̈n dai wek thïn bïny jok. Hey! Rɛ̈n cï bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n. Yïn de kan buk thiäär ka kua juɛc ë rac. Ee këdït cɔl buk thiäär yïn acä muɔ̈th wän mäth. Buk thiäär Malɔu, cä muɔ̈th culture kua juɛc arëët. Buk thiäär tëde kaar ɛn ye culture thok ë baai Rumbek tɛ̈n ajuɛc. Culture Lake State acï röt ë kueen. Ciëc manyiël, wɛ̈t atuc. Yak looi ka. Thiëëdic. Ee thiëëdic. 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 Thiɔ̈k ëbën. Ee Magɔŋ. Kënë Jɔn Bor. Guɔl rït buk piäär. Lɔn bï yɔɔr ë këde wään määt. Wɛ̈t buk lec jɛn Mayɔm Akɔn. Wak wën we kɔc jai. Kɔc Macɔn Awut. Macɔn Awut yïn ca muɔɔth arëët. Puɔth arëët Santino, shukran wan man. Aca muɔ̈th wek kɔc daai bɛ̈n tiɛ̈n clear ë gät ke piny ba nyic lɔn dai wek apath. Wok adhaar Rumbek cɔlɛ. Puɔth arëët Col Liany, yïn ca muɔ̈th arëët. Ca muɔ̈th ë piny dït, ë piny Lake State en tɔ̈ wok thïn Rumbek cɔlɛ Freedom Square. Awɛ̈t Rumbek Santa wɛ̈t ë Bor, Col Jɔn Bor. Akur Matueny ku Dual. Akur Matueny yïn acuk muɔ̈th piny Wau Naar wan Acol Majɔk ka kɔc rɛ̈ɛ̈r ka yiic. Wɛ̈t Jɔn Bor, kek atɔ̈ medan yic kɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn ca muɔ̈th arëët, ku këdït cɔl Manyaŋ Mayɔm aca muɔ̈th kekë yïn. Aca ke muɔ̈th luɔnda ye thïn bɛ̈n wek kackuɔ. Dugɔŋ Mayat ke path arëët wan maath Mayat yen clear, shukran, yïn ca leec. Yïn ca muɔ̈th aya. Bï yam wën nya. Bor Matuɛny yïn acuk muɔ̈th arëët. Cuk muɔ̈th. Puɔth arëët buk thiaar yen clear, shukran. Shukran Malɔu. Yïn ca leec arëët. Yen clear. Thidi. Kabulo. Pur Matuɛny yïn ca muɔ̈th, ma Pur Matuɛny ku dual, Manyaŋ Mayɔm ku dual. Itor Cip, Rich Amalin yïn ca muɔ̈th. Buk thiaar ku dual. Kamadeta pesa mingi ku dual. Hey, hey. Pesa mingi mril kabir. Cɔm wɛ̈ɛ̈r cïn kɔc yïn ŋuɔt bï raan yuiir ɛndiɛ̈. Cɔl Alin Aliɛɛr Aguaar. Yïn ca muɔ̈th ɛndiɛ̈. Manhë Makuac. Wɔ cɔk muɔ̈th wɔ kɔc daai. Këdït ë cɔl Pesa Yiko. You are welcome, ku ba daai Wakuɔth wɛ̈t Agar. Commentator Pesa Mingi, the senior one. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th rɛndiɛ̈. Ka Bor ka tɔ̈ Juba ku dhuaar. Ku ka dhär Rumbek Freedom Square en tɔ̈u kï rɛndiɛ̈ Pesa Yiko. Na daai apath cïn clear ë gät piny, Guɔŋ Manyuɔn Wrestling page. Wol Marian Chot. Keny Nhial Machot ku duar. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Keny Nhial Machot, yïn aca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn acuk muɔ̈ɔ̈th. Nɔŋ wën të dɛ yïn thïn. Ke yïn bï jɔ bɛ̈n ëmɛn? Aywa, këdun atiit kɔc daai tɛ̈n. Hey, hey. Ram Kuɛth Majaŋ Maŋaar ku duar. Ram Kuɛth yïn acuk lor. Ba daai culture Rumbek Challenge. Wɛ̈t John Bor ku ba nyac daai apath. Ram Kuɛth Majaŋ Maŋaar Cawul. Shukran, tɛ̈n very clear. Na ye clear, gät ke piny. Luɔi ka sam map tën ku ba nyic lan dai wek apath. Wek, wek. Wek kan ke wek. Këdït. Nɔŋ dït bua. Awel Tuŋ. Awel Tuŋ. Wa ca muɔ̈th wek kɔc daai. Na le bɛ̈n ala pei, ke wek abï nhïïm kɔ̈ɔ̈c. Jɔŋ Mabur. Na la Jɔŋ Mabur bɛ le bɛ̈n thïn, le ka bï riɛl rëdec. Yen raan aka tïŋ tënë raan. Ayukau. Network. Network cä kɔc daai apath. Network alak rac. Wai cä ke muɔ̈th. Gätkë piny të dɛɛi wek apath. Jɔl kuëli. Jɔl kuëli. Hey! Agam lum. Eeŋö ma lueel an, Majaŋ? Ë piɔ̈u kääcë. Ayan kënë ayan acie kën riɔ̈ŋ. Arilic. Kɔc wël abɛ̈n we wɛ̈t tɔ̈ Kampala, ku akɔŋ we yök thïn. Acïn kë luelku. Wai ka dït. Good evening, today wek thïn wedhie waya ke lor, ku na daai ke apath, ku gat ke piny, yen ë video clear, ku ba nyic. Ku abï jiɛp ëbɛ̈n piŋ kë bï lueel. Raan löŋ aye bɛ̈n. Kɔŋ kɔc. Ku le ba yɔ tiëk. Aric ɛn bï ɣoŋ bɛ̈ɛ̈i. Dɔu, wäär ye dɔu gam. Wäär ye ja yɔt wei. Wei, wei. Ayan, ayan. Anɔŋ kë cï wëu jɔ bɛ̈ɛ̈i. Jal ke cuar wït nyan nɔm thɛn. Aywa, Makuëër jɔ bɛ̈n. Aniɔm Agɔl acï wën mɛnh ë jäl dööt wak. Kan ë wën wëndït, ku bä wën nɔŋ wään. Wään en bä tääu bei, yic ë boot en wany kɔc nyan. Acï bä lueel la köl tïŋ ke amɔ ba thok, abï guɔ nyic. Tïŋ den ë köl en ë thiaak. Köl en ë jɔ thiaak. Aba yɛn den thiɔ̈k. Wo wa ɣɔc lip. Ɣɔc lip nyaruk. Abu dhil. Aba dhil rukɔ. Ë raan nyaar ë nyic ë. Le kë jɔ lueel ɛn ë kuiir. Thiri. Wa cä ke muɔ̈th dai wek thïn ëbɛ̈n. Cï jɔ naŋ nyïïr wär. Nyïïr akon buɔi. Wek cä ke muɔɔth wedhia, wedhia të duɔ̈n dai wek thïn. Ŋa bï jäl bɛ bɛ̈n? Ë? Bor Poth. Okay. Waca muɔ̈th we bɛ̈n bɛ̈n. We kɔc daai. Waca ke dɔm cin amara de Juba ka cï kɔc gëŋ cin awël cuɔ tïŋ cin nhial. Thiric. John Bur cï lui dhar medani. Bɛ piŋ, bï bɛ lueel. Lɛ̈k baai. Wek kɔc piŋ, wek kɔc piŋ bɛ̈n. Awe, wek tɔ̈ piny, awe anyic, a kɔc ke bɛ̈n akuc a. Ɛn kän. Wën thiɔ̈k. Ɛn ee rɛn de cï run aya. Ɛn ee rɛn cï run. A kɔc de piny bɛ̈n, ka nyic, a kɔc de piny bɛ̈n. Wai diɔ̈k tɔ̈ bei ka wek akuc mony. Nyan kɔc amoŋ piny. Nyan kɔc amoŋ piny. Nɔŋ ka looi thïn ënɛ. Nɔŋ kë ba dhil looi. You know what? Wek ye kan kën. Anyango. Wei. Wala pan kai de. Wek kɔc thiɔ̈k daai kë. Mayɔt ë wär ric ka. Wɛ̈t Ayen. Wɛ̈t nyan cɔl Ayen Majak. Alɛ kɔc nɔŋ Ayen. Kɔc nɔŋ Ayen. Puŋ dït böör ɛn cä yöök. Ë puŋ ë rɔ bï rɔ, ë rɔ kɔŋ nyan duɔ̈ɔ̈r piaak röör dan dït. Puŋ böör ru ɛn cä yek ë cï looi wëu. Puŋ dït böör ë rɔ looi ye. Ë bïn wɔ rɔm thïn mi ruɔt. Abïn kɔ̈th ë rɔm. A wëu juëc. Alip thiaar. Gam lö. Lö tääu juɔn nhial a jam lö. Gam lö. Wai puɔth miɛt. Kë tɔ̈ thïn, ee këdɛn aliu. Kë buk looi. Mony cɔk ë yɔt. Tiŋden. Again, en abuk ɣɔɔc. Six by six. Abuk jɔ tɔ̈ piny baai tën. Bï kaŋ piŋ wä again acï ɣɔɔc. Ku ka ken thii ka abuk kiir. Ku amuk jɔ kaŋ tɛm. Amuk tɛm këda barnam. Ajɔ kaŋ tɛm barnam. Abï jal apuɔc. Ai. Ba jal wa bɛ̈n. Bɔ̈ mɛn. Akën cï thök mɛn. Kë guɔ thök, alo. Nɔŋ kɔc ye thiëëc ë. Mɛnh dhal aa jäl run. Ɣɔc yï awak. Aliëp kɔc nɔŋ nya. Wën pan cï dhul bɛ̈n agaarda yic bɛ̈n. Ë ciët buɔɔr yic gäŋ ke malin. Acïn ŋö dɛ rɔm go cï nɔŋ ŋö cɔl Yär. Yär atɔ̈ thïn, Yär nɔŋ cök nyan cäi. Akëla bɛ̈n dhiɔp kuan kek tëtɛ̈ɛ̈n. Dhiɔp gɛ. Ama na. O abï rɔm thelun thok tɛ̈ɛ̈n. Aba jɔt. Aba diëc tɛ̈ɛ̈n. Acïn raan cath ë cök. Ee, cɔk ben adhiɔm nya cï kɛc piny. Wa cä ke muɔ̈th wɔ kɔc daai, welcome. Aywa. Wä jɔ ke muɔ̈th kɔc daai. Jɔl bɛ̈n yïn ë Pärɛk. Alec wek kɔc daai, deŋ ayï bï bɛ̈n. Ku acïn woŋ aliu. Malec wek kɔc daai, deŋ agör bï bɛ̈n. Ku abï geeric, deŋ abï kɔ̈ɔ̈c. Jal tääu. Wee thiëëdic. Wak jal tääu. Number 3. Number 3. Ciëth yïn. Ciëth yïn. Tiɛŋ ye yïn tääu. Eeŋö lueel? Ŋa kë wak? Jɔŋ Mabur. Jɔŋ Mabur raan thaap, wek kɔc daai, yen jal lɔ thiëëdic. Cɔl Jɔŋ Mabur. Jɔŋ Mabur. Ë lɔ göl wek kɔc daai. A Jɔŋ Mabur yen acï bɛ̈n ë göl yic, yen nɔŋ nhom wak number 3 yen cïn jal bɛ̈n thïn. Alë wek kɔc daai, deŋ atuec. Na cï la clear ke wën deŋ malec ka cë. Malec deŋ atuec kɔc. Ba gäny. Deŋ cï guɔ thuk. Deŋ cï thuk wek kɔc daai. Ee këdï acɔl deŋ, ee luel ka ŋuïn adhiëth. Jɔŋ Mabur. Jɔŋ Mabur ëbɛ̈n wak jɔ bï deŋ rac. Ë Deŋ rac ai. Malec, adiɛŋ malec. Ë kamera ënë tïŋ nyin apath. Kɛ̈tkë piny da thiën clear apath, malec Deŋ ë cï bɛ tuɛny mithiök. Na bɔ̈ Jöŋ Mabor wak yic, go Deŋ go kɔ̈ɔ̈c. Jöŋ Mabor ë nɔŋ nɔm wak. Yen kë jäl bɛ̈n thïn. Go jäl dhiam be tuur wek. Yïn Akon Buɔi. Cɔl Jöŋ Mabor. Wa cakë muɔ̈th duɔ̈n dai wok thïn ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ajöŋ Mabor rin cï bɛ̈n pilic. Jöŋdït. Cɔl Ajöŋ Mabor. Yen Deŋ ë yï tuɛny, ku na ye nyin dudur, ke lɔ ke gätkë piny ba nyic, an, cie kamera kë riɛl apath, na ye clear ke luɛlkë. Cakë nyiɛc lɔ dai wek apath wek kɔc daai. Deŋ ë cï tuɛny, na ye kamera nyin dudur ke lɛ̈k aya, ku na ye clear ke luɛlkë clear. Ja kaŋ la yuɛɛr. Atadi. Wa cä muɔ̈th wɔ kɔc daai. Jöŋ Mabor. Cɔl Bor. Mɔr Bor. Cɔl Bor, Mɔr Bor. Mɔr Bor. Jöŋ Mabor. Man nɔŋ rɛ̈k kat bï tɛ̈n. Jöŋ Mabor. Jöŋ Mabor. Cɔl Jöŋ Mabor. Mɔr Bor. Jöŋ Mabor. Man nɔŋ rɛ̈k kat bï tɛ̈n. Cɔl Jöŋ Mabor. Man nɔŋ rɛ̈k kat bï tɛ̈n. Kööl Ojok Magöör. Marbuɔl. Path arëët, ya path arëët John Tong tëde yïn Khartoum yïn cuk muɔ̈th. Ajok Mabur ye bɛ̈n pilic Marbuɔl. Manɔŋ kat bï tɛm. Le ɣer jam ne jaga ka tem rat. Kï de cɔl Bor. E cɔl Bor. Tëde wok arëm. Tëde wok arëm. Tëde wok arëm. Tëde Jok Mabur. Marbuɔl. Tëde wok arëm. Tëde wok arëm. Marbuɔl. Tëde Jok Mabur. Tëde wok arëm. Raan ë cɔl Bor. Yali du ŋuɔŋ ku dual. Tëde wok arëm. Marbuɔl. Marbuɔl. Manɔŋ kat bï tɛm. Ë cɔl Bor, Jok Mabur. Ë lueel dï? Yen apath arëët wek kɔc daai. Raan ë cɔl Jok Mabur ë manɔŋ kat bï tɛm. Cɔl Marbuɔl. Raan ë karac arëët. Ka ŋoodic. Nhial dït ŋɔ̈ŋ yïn ë cɔ muɔ̈th të dunda yïn thïn yen. Awät Bor kek Awak, medan Rumbek, Rumbek Freedom Square. Yen ë wɛk ke thïn. Ku ayaŋ ë go thök mën war köl. Yen kënë në köl rɔt ku aca ke muɔ̈th wek kɔc daai. Cɔl Bor. Loi go cin, Jok Mabur Awak. Jok Mabur. Jok Mabur. Ee cɔl Jok Mabur. Ee cɔl Jok Mabur. Gam löŋ. Wën thai mën acï jam wën Makur Kuei. Kënë Jok Mabur. Ee raan kɔŋ ku nhiaar apɛi, raan ë ke tïŋ këde acie lëu ku buk puɔl bï nyerɛc. Abuk dhil looi mɛn, ku bï looi en, bï cak jɔt. Mɛn bï looi ke. Marbuɔl. Cɔl Jok Mabur. Jɔl la të laar yïn ca muɔ̈th arëët andiɛ. Yïn ca muɔ̈th dhol kabir. Jɔl la të laar yïn acï muɔ̈th. Ë tabak Lake State këdït cɔl Rumbek. Cɔl Lunh Magɔ̈k, wëi cɔl Lunh Mabur, wëi cɔl Bor. Eh? Malɔŋ Matɛt. Path röt, këdït ë cɔl Jɔn Läät Tëlaar. Läät Tëlaar yïn acuk muɔ̈th piny Juba. Kɔckun daai ke yï bɛ̈n acuk ke muɔ̈th. Këdï. Ku Kiäär yïn cä muɔ̈th. Martha Dan Yol yïn cä muɔ̈th arëët. Buɔth röt ë Nhialic abï Rumbek thiëëi, ku abï Lakes State abï thiëëi, ku abï piny Junub abï thiëëi ëbɛ̈n. Bï Manir ku Dual. Ee këdït ë cɔl mɛnh Pariak. Mony Pariak abï. Thɔndït Kolnyaŋ Payam yïn cä muɔ̈th rɔndiɛ. Këdï Manir. Yïn cä muɔ̈th arëët ë Jïdï Manir. Martha Dan Yol yïn cä muɔ̈th. Anɔŋ wak ë cɔl Ajöŋ Mabor. Mɔr Buɔɔr, cɔl Bor. Mɔr Buɔɔr ënɔŋ wak. Cɔl Ajöŋ Mabor. Bor. Cɔl Bor. Ajöŋ Mabor, raan cui Mɔr Buɔɔr ë ja cɔl Bor. Cɔl Bor. Tiɛŋ dië wok arɛm. Cɔl Nhial Dït Ŋɔ̈ŋ. Yïn cuk muɔ̈th rɛ̈t ë yen cuk rɔt aba lɛ̈k dït ë cɔl Ajöŋ Mabor. Ajöŋ Mabor ë manhɔ̈ɔ̈r ë kat bï tɛ̈m. Bɛ̈n de gölic, yen kë ye baai tiit. Jïdï man Pariak. Pariak abï. Kolnyaŋ Payam. Bor County. Manir yïn cä muɔ̈th. Ajöŋ Mabor. Mɔr Buɔɔr. Cɔl Bor. Yen Bor kan kën. Yen manhɔ̈ɔ̈r ë kat. Jïdï Manir yïn cä muɔ̈th arëët. Yïn cä muɔ̈th arëët. Ku nɔŋ kɔc jam Jïdï Manir luath akuc yïn munya. Path arëët, Makur Mayen, path arëët. John Bur. Rumbek Santa. Cɔl Bor. Bor. Mɔr Buɔɔr. Mɔr Buɔɔr. Makur Madït yïn cä muɔ̈th. Cɔl Bor. Cɔl Bor. Wok aa kɔc Malek piny ruk. Makur Madït yïn cä muɔ̈th arëët rɔndiɛ. Jïdï Manir yïn cä muɔ̈th. John Läät Tëlaar yïn cä muɔ̈th. Nhial Dït Ŋɔ̈ŋ yïn cä muɔ̈th. John Tɔŋ yïn cä muɔ̈th. Keny Nhial Macɔt ku Dual. Mapur Matueny yïn cä muɔ̈th. Santino ku Dual. Kɔŋ ku jɔ bɛ piŋ kë lueel rɛn löŋ. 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 Ë thiɔ̈kë. Bäk dï piŋ. Man wël in thiɔ̈k. Amer Juɔn Maguɛn. Thiɔ̈k wek tɛ̈ɛ̈r wek kɔc rum. Alɔŋ. Yïn tik. Yïn tiŋ alɔŋ. Na nhomdu yïn tiŋ ajiɛk. Wɛ̈t wo wa cie dhiëëu thëër a ŋic kï ke ye yï. Akucku të lueel thëër a bï nyuɔ̈th wo mɛn. Cä lɔ görok Makäny yïn ca muɔ̈th. Alueel thëër a de bï looi tiɛɛr ë nhial. Yïn dɛ ɣɛɛc rɛl Makot. Ɣerkɛn. Yïn wäär raan thiɔ̈k. Luɔide. Abäk dhil tïŋ ɛn kän. Acie ku cuɔt ciëën. Tɔŋ piny acï be dhul be. Görok Makäny yïn ca muɔ̈th arëëdë. Gaŋ lum. Magaŋ Akɔn. Man wɛlɛn cɔl Ajoŋ Bör. Wa ye luel ka la rut. Aba le jɔt ë rɛn col aba bɛ ba cɛ. Bere pan ya rit jidi mani. Ara ka tɔ̈ ke ya gam löŋ tɔ̈ tën. Görok Makäny ku Dual. Raan nɔŋ ye thupär në cɔl Ajoŋ Mabur, cɔl Bor. Bï dhiau bï thök, ɛn abë ka bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈r piny pei. Ë thɔn dïït Lake State, ë thɔn Rumbek, thɔn Bahr el Ghazal. Ka juëc rït kɔc Ajoŋ Mabur. Raan ŋuan. Wa cɔk ciëën ruɛɛi thïn. Anë raan dït baai path. Ɛn puɔ̈u miɛt ë Ajoŋ Bur awak. Tuŋ Mabur. Ja wa rɛm ke nhom can. Wëli ma pɛɛr athiök ë jaŋ ënë ke nhom. Raan Panya tɛ̈n. Yen. Yen. Yen cï piny guɔ dɔu. Ë ke jɔ. Dan Muktar wer nyadene. Dan Muktar. Ëdï ca tääu piny. Aba dï ya. Ŋö bï guɔ bɛ̈ɛ̈i ruai ke yï looi. Tuŋ Mabur. Tëri. Tiɛŋ ye wek arɔ̈m. Tuŋ Mabur muɔr buɔɔr. Cɔl muɔr buɔɔr. Tiɛŋ ye wek arɔ̈m. Tiɛŋ ye wek arɔ̈m. Wo ba nyuɔ̈th nyïïr Akon Boy. Cɔl wun Mabur. Tuŋ Mabur. Cɔl Bor. Nyiru. Cɔl Bor. Nyïïr Akon Boy. Mɔr Bor. Tuŋ Mabur. Puɔth arëët jït yï Manir, yïn ca muɔ̈th arëët wan madhë yen apuɔth. Cɔl Ajoŋ Mabur. Ënë muɔr Bor. Raan ya tik arëët. Raan kueth. Looi ke John Bor Mayardit. Nyiruk. Na ye clear ŋuɛt ke piny da ba nyic lɔn dai wek apuɔth. Wa ca muɔth, good evening. Rumbek Town, Rumbek Center. Wede John Bor, Bor Mayardit. Caruk. Malek. Raan wak tɛn, ë bï de cɔl la Joŋ Abë. Pete jɔk ë yen apath ë nɔn ma. Kuac kuac mali wek ka thiëŋ na kɔc tɛn. Arab kër mum. Arab dum mum. Arab. Father John Latilar. Hey. Yen wak jäl thuk, ku na ye kë bï jäl athïn mɛn ke Kabulo. Ayo. Ë ya lueel yok. Leŋ, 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 ŋa leŋ maŋ nɔm tën. Yeke leŋ gɔny da. Awaji. Awaji, yen ma raan yen nɔm cou. Awaji, yen nɔm cou, wek kɔc daai, ku jël. Jël jɔm abur bɛ̈n cök. Yeke looi lac, alɛk. Jɔl alɛk, bän jɔl agut moc. Ë ŋa bï leŋ maŋ tën yïn jɔ leŋ cök? Kɔŋ maŋ mïth kaŋ diɛɛr apath. Yïn ye bɛ̈ɛ̈i apath. Yïn nɔŋ cɔu nhiäk. Jɔŋ Mayen. Jɔŋ Mayen. Jɔŋ Mayen nhiäk. Kuath rɛt Jɔŋ Mayen. Muɔr Bor. Mane Bor. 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 Ya nɔm tol yer jati. Tol yer tui. Yen apath rɛt. Col Jɔŋ Mabur. Jɔŋ Mabur. Aywa, jɔk aleŋ gɔnyda. Kabulo, time Kabulo, wek kɔc da jël maŋ apath. Nhial dït ŋɔ̈ŋ yen apath rëër raan dït thiin clear. Yak dït tääu da. Dït, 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 dït. Yïn, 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 yïn. Ala la yïn jak. Mayardit. Jɔn gola, jɔn gola. Mayardit. Kabulo. Wacï lɔ liŋ cök. Wek kɔc daai John Bur në cï bɛ̈n. Dan dɔm akääc ë käcak. Hey! Welele! Yen madit, pälkë röt piny ëmääth, aku bäk piny ëtën. Abu agan ye kantor. Ai kɔn ka ye këman baai kua. Jï gäm thok, gam luŋ lɔ lɔ ricda. Man yï rɔt mi wuɔt. Hey. Kabulo lany bas. Yep, yep ke jamaat. Yep ke jamaat. Aywa. Dëkë liëpï. Lany, lany, lany tök bas. Ke man, mi wuɔt. Only by Bye, I'll be going. Leŋic. Jɔ Nyariɔm Awar në thër thokdɛn. Kɔc ke riɛm man aden lueel. Thër thok. Bala. Wa cuk ke muɔ̈th wek kɔc daai të daai wek apath. Këbulɔ. Wek kɔc. Tɔŋ dï, ai, kɔc na nhom liaar. Lek cök. Man abaai. Këbulɔ. Magada Macherior. Magada Panbor. Aye ani gari oje unene. Ani ngin ba. We ba man ba. Yek cuɔt ë cie. Ai, kɔc na nhom liaar. Oh, anɔŋ man abaai. Magada Macherior. Oh, Magada Panbor. Aye ani gari oje unene. Wek kɔc. Këbulɔ. Duɔrɔlɔ. Oh, anɔŋ man abaai. Tääu, tääu ke dit. Macɔt. Kë buk loor Rumbek cal yï wär. Yen madït, mïth aa leŋ kan tën. John Bur. Guale. Jɔŋ nɛn nɛ. Jɔŋ nɛn nɛ. Jɔŋ nɛn nɛ. John Bur. Dïlë Guac Maŋuak. Ku na ye kï boring awärɛ ke ka ba waar ke ka lɔr Maketh. Anyar Jɔl Mathiaŋ. Aliëp Anyar ë nyin ya tuɔr ɣɔɔc yï dɔk ku jɔl luel ke ka ka lɔr Maketh wok kɔc daai. Thiaŋ lɛi. Mabur. Tääu ka leŋ dɛ thïn. Path arëët acuek, yen kë path. Wa cak ke muɔ̈th wek kɔc da. Leŋ, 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 leŋ. Tawanda ria tɔŋda. Ëndïn en jɔk amuk piny apɛi. Ala riɛl ka cï rɔt yiëth. Tawanda riɛl tɔŋ ë dhaŋ. Aluel wulɔr wai koor gɔl. Bai raan manyda. wek kɔc daai, wek aa daai. Rumbek Challenge, Rumbek Center, Rumbek Freedom Square. Ai clear kërkë piny ma nyic adai wek apath. You like the page. Ku bï activities bï ke we aa dööt. Wa cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n të dai wek thïn. Guɔŋ Manyuɔn en abï ye tɔŋ wei. Wa cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Guɔkë page, guɔkë like, ku bï activities bï ke we aa yök, käk aa gär ku käk Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n. Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, yɛn aa culture da gär bï we aa dööt. You like the page. Wa cä ke muɔ̈ɔ̈th. Wo ye ke muɔ̈ɔ̈th wo thiëëc. Ee raan daai Juba wok atɔ̈ wei. Ee raan daai Warrap wok atɔ̈ wei. Ee raan daai pan anɔŋ Nyaŋeer wok atɔ̈ wei. Ee raan daai Aluäk Luäk wok atɔ̈ wei. Na daai America wok atɔ̈ wei. Na daai United States wok atɔ̈ wei. Kënë Rumbek Challenge, Rumbek Center, Rumbek Agar Madɔŋ. Cï kɔ̈k ku lor rɔt kan thïn tɛ̈n. Ku yït acï rɔt looi wär kööl ku jɔl thök. Ke leŋ kë jɔl diëër. Ku raan ë looi ye rin tueny Mabor. Acie raan dɛ̈. Rin tueny Mabor en looi bï kɔc aa diëër ke. Kakë tïŋ ke dït në bän aa ye wät bei, acie mïthkun. Cï lëu thök. Eh? Wën ë wek guɔ dɛk wek. Aka lueel. Ha? Ŋö loi rɔt aka? Ë cöö. Ë cöö, ë cöö bur. Nɔn rɔn ë jam walë ŋö? Bur ba bɛ̈ɛ̈r en yïn. Nɔn rɔn ë jam walë ŋö? Wek aa yïc, wek aa yïc wär Yirol ba yïc dëke. Ë këdan thɛɛr. Akï guɔ bɛ̈n. Ŋö loi rɔt? Ba lok tɛ̈n. Aywa. Awuɔt kum cä Amerika. Lɔma kun mamɔ. Duɔla yen wɔ duɔŋ. Awuɔt ka nyar yo jë wun awana. Ana yale awuɔt kum. Awuɔt kum cä Amerika. Duɔla. Arop. Yen ŋö duɔl ma? Ŋö wek bɛ dɔm de wek? Ŋö wek bɛ dɔm? Ŋa cï yit? Eh? Ŋa cï yit? Thukul. Thukul acï lëu. Din Abuɔdït, pan Jalle, Jalle Payam. Röm agut mamuɔɔr, wala ye. Pan Jalle ca wuɔt kum. Gola. Pan Jalle. Pan Jalle ca wuɔt kum. apath. Akɔc ë cɔl Bor. Abor ke pɛ̈i. Ŋa bï yït ka lijö wei? Ŋa bï yït ka lijö? Ee yï? Path arëët aa. Ku raan cɔl Ajoŋ Mabor. Joŋ Mabor, Bor bï yït ka baŋ Maria. Hey! Thiäŋ nene leŋ. Hey! Kabulo! Ca guɔ dɛk. Yïn këc dɛk. kɔc daai ka Bulo cï rɔt dɔm tɛ̈n. Ku kura riäŋ meidan yic tëtui. So yen ë dɔ̈ɔ̈r nyin tök kan kënë. Kura ariäŋ tëtui, ku Bulo tɔ̈ piny tɛ̈n. Kë leŋ acï jäl thök tënë wek kɔc daai. Leŋ acï thök, ku abï ku rɔm këdït cɔl Mabor Ŋap. Köl 5, köl 6, ku aköl laat. Cï dï Manir yïn ë ca muɔ̈th ë rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ndiɛ̈. Yen wek kɔc daai, video da cï thiɔ̈k alɔn ben thök. Ku abï ku rɔm aköl 5 Mabor Ŋap. Leŋ jäl thök, ku wak acï thök. Kɔc ke wak tɛ̈n aa wät ë Bor, cɔl John Bor Mayar, wät ë Rumbek Center, wät ë Ruɔp. Raan nɔŋ nhom wak cɔl Ajoŋ Mabor. Leŋ acï jɔ jɔt. Kënë në kë cï rɔt looi akäl kan. And I request you guys to follow the page, ku bï activities bï we aa yök always. Wok aa live Rumbek Challenge, Rumbek Center. Yen kënë yen ë last word. Ku bäk jal luath ka kuɔn yic, ku luui ke page, luɔi ke follow, ba lot of activities bïk we aa dööt, tɔ̈ wek thïn tɔ̈ Juba wala Nairobi, ka bï we aa yök thïn. Raan bï ye tɔŋ wek ë Guɔŋ Manyuɔn. Ku na ye nhiäk, wo abï ku bɛ lɔ live. Wo abï ku bɛ lɔ live tomorrow. Riny Mathiaŋ Anyɔr bɛ lɔ live tomorrow. Wät Gaŋ Aluɛl. Yïn jak. Wek. Cɔl yïn jak. Rumbek ë tök en tɔ̈ en thïn. Cɔl yïn jak. John Bor. John Bor. Cɔl Bor Mayar. Cɔl Bor Mayar. Bï lɔ mɛn, bï lɔ. John Bor. Yïn jak. Jak lɔ yïn jak cök. Cɔl yïn jak. Joŋ Abor. Joŋ Abor gɔŋ baai muɔ̈th ba jäl ada. Nɔŋ kɔc cï wakdu nhiaar ë akäl. Yen ë luel gal Joŋ Abor ku le yït yic nhiäk. Ken kënë bï jäl piath, yïn Joŋ Abor muk wak thïn. Ku jɔl a ka Bulo yen nɔŋ kɔc cï wakdu nhiaar ëtɛ̈ɛ̈n, na nhiäk wa bïn ku jɔ bɛ rɔ̈m lɔŋ dan Abor ŋak. Ai, wa bïn ku rɔ̈m. Muɔ̈th gaar ëbɛ̈n. Aiwa. Gaar ëbɛ̈n, anhiaar ëbɛ̈n, agut mony dït ku tik ŋa. Joŋ Abor, cɔl Muɔr Buɔɔr. Cɔl Muɔr Buɔɔr. Cɔl Bor. Yen wek kɔc daai, John Bor ënɔŋ wak ëtɛ̈ɛ̈n, wak jäl thök, wa bïn ku jäl bɛ rɔ̈m, wa bï rɔ̈m saba saba, këdït cɔl Mabor Ŋap. Ku na ye nhiäk wala ke lɛ̈k ke Mathiaŋ Anyɔɔr ka ye la kap, ka kek abï naŋ wak nhiäk, këdït ë cɔl Deŋ Nhial. So, kënë në kë loi rɔt, ku dɛ thiinde bɛ luɔm wei, kur ariäŋ medan yic tɛ̈n. Aa raan wïc bï wak, ke wak, aa raan yuët, ke yuët, aa raan diëër leŋ, ke diëër. So yen wek kɔc daai, kur akan kënë, kur anɔŋ cɔl dït, wät Aparak kɔc Mayɔ̈k aa jäl jäl. Na ye nhiäk Riny Mathiaŋ Anyɔɔr, ka bï ba lɔ, ka bï bɛ lɔ bïk jäl bɛ la wak. Ku shukran duɔ̈n, ku aca ke lec.